Ee, Herkes geldi mi? Evet, ben kayıda başladım. Evet. Şimdi biz bu normalde size sipariş oluşturduk. Siparişten satın almaları oluşturduk. Depodan teslimatı oluşturduk. Üretime girmedik ama şu anda esasında muhasebesel açıdan bir faturayı oluşturacak tüm süreçleri gerçekleştirdik. Normal şartlarda şöyle bizim satın almalarımız duruyor. Satın alma siparişlerimiz burada. Eğer normal şartlarda muhasebede bir fatura, tedarikçi faturası gelseydi, bakın yeni bir tane fatura oluşturalım. Buradan diyelim ki benim en son oluşturduğum 7 numaralı satın alma vardı ya, ben bunu seçsem, bunun tedarikçisi, satın aldığım ürünlerin hepsini bana otomatik tamamladı. Gördünüz mü? Yani siz normal şartlarda bir şekilde alım faturası elle girmeniz gerektiğinde eğer bu işin süreçleri, şurada tanımlamış olduğumuz süreçleri tam olarak tamamlarsanız fatura sürecinde de hiç parmağınızı oynatmadan sadece hangi siparişten tanımladıysanız onu seçerek, hatta birden fazla ürünü seçerek bu tedarikçinin faturasının içerisine ürünleri otomatikman getirirsiniz. Bakın, ben faturayı yeni oluşturdum. Yeni oluşturmama rağmen seçtikten sonra, otomatik tanımladıktan sonra gitti beni onu ilgili satın almaya bağladı. Gördünüz mü? Bu arada daha önceden stok kartlarının üzerine ve cari hesap kartlarının üzerine gerekli olan tanımlamaları ve muhasebe kayıtlarını yaptığım için ilgili YMİ kaydını da oluşturdu. Yani muhasebe kaydını da benim için otomatikman oluşturdu. Tabii bunun tanımlamalarını normal şartlarda şu YMİ var ya, tedarikçi fatura diye bir YMİ var, görüyorsunuz burada. Buradan tanımlamış olmamız gerekiyor. Eğer farklı bir YMİ tanımlarsanız, diyelim ki faturanız, satın alma faturanız tedarikçi faturaları değil de siz mesela, örnek vererek konuşuyorum, bunu 211'li hesaba atmak istemiyorsunuz. Farklı bir hesaba atmak istiyorsunuz ve bu sürekli olarak yaptığınız bir şey. Ve tedarikçi faturalara karışmasını istemiyorsunuz Akko Türkiye'den gelen. Onun için ayrı bir yemeğe tanımlarsınız. Onu buradan seçtiğinizde ilgili muhasebe hesap planını sizin için burada otomatikman düzenler. Onu da şimdi göstereceğim size. Ama ben sadece bir satın alma faturasının satın alma fişinden nasıl otomatik oluşturulabildiğini size göstermek için bunu yaptım. Onayla dedim. Bir saniye. Bu faturanın tarihi gerekiyor tabii. Tarih olmadan fatura kesemiyoruz. Onayladım. Bakın, faturayı oluşturdu. Normalde bu benim satın aldığım fatura. Bununla ilgili Akko Türkiye'ye ödeme yapacaksam buradan ödeme işlemi bunun üzerinden bankadan mesela 865 dolar, 868,25 dolar, özür dilerim. Ödeme, işte müşterinin hesap, işte alıcı banka bilgileri falan varsa onları da girersiniz. Ödeme oluştu deyip ödemesini de yapabilirim. Şimdi ödemeyi buradan yapmayacağım. Muhasebedeyim. Şu anda, pardon, kontrol paneline gelecektim. Şimdi kontrol paneline geldiğimde bakın, tedarikçi faturaları onaylanacak olarak, ödenecek olarak, bakın iki tane fatura oldu, gördünüz mü? Şimdi benim de müşteri faturalarım var. Hemen yeni bir müşteri faturası oluşturuyorum. Benim satışım vardı normalde. Ee, Pardon, faturayı oluşturduk değil mi biz? Ee, Bekleyen bir faturam yok, özür dilerim. Müşteri faturalarına giriyorum. Müşteri faturalarında bakın, burada test için oluşturduğum bir şey var. Fatura var. Şu. Tamam. Normal şartlarda bu değil ya. Yanlış girdik. Evet, diğeri şu. Özür dilerim. Bunun faturası da oluşturdum. Şimdi normalde müşterilerle ilgili yaptığınız tüm işlemler bu menüde, tedarikçilerle ilgili yaptığınız bütün işlemler de bu menüdedir. Mesela müşterilerin listesine, bakın normal şartlarda ana menüde kontaklardan girersiniz ya, hem müşterilere hem tedarikçilere. Bu arada bakın, deminki menüye geri dönüyorum. Ana menüye döndüğüm gibi buradan tekrardan geri gelebiliyorum. Müşterilerime buradaki müşterilerden de erişebilirim. Bakın, müşterilerimin listesini getirdi bana. Şimdi tedarikçilerime geliyorum.
Bu sefer Aqua Türkiye getirdi sadece. Gördünüz mü? Demin kontaklardan gitseydim ikisini beraber girecektim. Tümünü birden görmek istiyorsam yine filtrelerden kaldırsam bütün müşterilerimi görürüm. Tamam. Müşterilerimin sattığım ürünleri görebilmek için, tedarikçilerimin ürünlerini görmek için. Eğer bir toplu ödeme yapıyorsam toplu ödeme işlemi yaptığım bir ekran var. Buradan işte atıyorum bankadan şu tedarikçi şu ödeme, şu ödeme, şu ödeme, şu ödeme diye elle girebildiğim bir alanım burada mevcut. Bu normalde bankadan entegrasyonu yaparsanız bankadaki bütün şeyleriniz otomatik sistem otomatik düşecektir. Onu göstereceğim. Ama elle girmek istediğinizde de toplu ödeme giriş yapabildiğiniz bir alanımız burada mevcut. Tamam. E, tek tek ödeme yapmak istiyorsanız, elle manuel ödeme yapmak istiyorsanız buradan yapıyorsunuz. Yani müşterilerin size yaptığı ödemeleri kastediyorum. Sizin ödeme yapmanız gerektiği durumlarda da buradan giriyorsunuz. Bir faturanın e, normal şartlarda sizin kestiğiniz faturanın iadesini müşterilerin iadesinden oluşturabilirsiniz. Normal şartlarda zaten fatura size gönderdi, sisteminize otomatik düşmesini bekleriz. Ama size maille gönderdi, otomatik düşmedi. Elle de buradan girip hangi ürüne aitse onunla ilgili şey yapabilirsiniz. Kaydı girebilirsiniz. Ya da ilgili faturaya gidersiniz. İlgili faturanın üzerinde bakın iade fiyat farkı diye bir tane buton var. Gördünüz mü? Fiyat farkı diye bir fatura kestiğinizde işte nedir bu iadenin sebebi diye buradan seçiyorsunuz. Tersine çevir dediğinizde yani tamamen tam ters kayıt yapmak için ya da bir fatura oluşturabiliyorsunuz. Bakın bir tane fatura oluşturdu. Mesela müşteri burada şu ürünü değil, şu iki ürünü bundan da işte örnek vererek konuşuyorum. İki tanesini bana iade etmek istedi. Müşterinin bütün bilgilerini getirdi dikkat ederseniz. Parçalı olarak ben iade şu anda onayla deyip geri alabilirim. Bunu onayla dediğim zaman bununla ilgili olarak bir iade faturası kesmiş oldu. Tamam. Satış siparişlerini burada görüyorsunuz. Aynı şekilde dikkat edin. Burada normalde iki tane teslim, üç tane fatura oldu. İki tane teslimat oldu. Bakın bunlar yapılan teslimatlar büyük ihtimalle siz bir önceki demonuzda size bununla ilgili bir teslimat işlemi vardı. İkiye ayırmışsınız. Onunla ilgili olarak da şey var. Bir tane bakın ters kayıt oluştu. Görüyor musunuz şurada? Yani bu da iade işlemini yaptığınız yer burası muhasebeden. Bu müşteri faturaları veya tedarikçi faturaları göre kafanıza takılan başka bir şey var mı? Kimin ödemesine? Sizin yaptığınız ödeme mi? Müşterinin size yaptığı ödeme mi? Tamam. Geldim buradayım. Kasadan 500 dolarlık bakın bir ödeme yapmış. Doğrula diyorum. Kaydını gerçekleştirdi. Evet. Ya, banka olur. Gö gösteririm. Gösteririm. Şimdi ben faturalarda testin ödemesi onaylıdır. Bu da göstermedi ama neyse. Şimdi ben size önce muhasebeyi göstereceğim ama muhasebeden önce biraz ayarları anlatmam lazım. Ana menüye geleceğim. Şimdi muhasebede bakın hesap planı var. Hesap planı şimdi Amerika'daki hesap planına göre şu anda tanımlanmış durumda burada. Sizin normalde default kullandığınız hesap planının haricinde başka bir hesaplar varsa yenileyip buradan ekliyorsunuz. Burada şey 1 ile başlayan hesaplar işte atıyorum işte 190 ile başlayan hesaplar. Mesela 191 ile başlayan non-current asset'miş. Cari olmayan varlıklarla ilgili olarak bir hesap. İşte 111'e geliyorum. İşte stok değerleme ile ilgili mesela hesaplar. Ha, bu arada işte atıyorum şeye gelirim. 200 hesaplara gelirim. 210 muydu? İşte borç, kısa vadeli borçlar.
mesela atıyorum bu hesaplamaların hepsini kredi kartı hesapları, kısa vadeli borçlar vesaire ya da tümünü hani burada da filtreleme var da hani buradaki daha pratik. Yani drill down, drill up dediğimiz ilgili hesaba çok daha hızlı şekilde erişebildiğiniz bir yer var. Ee, tümünü, tüm hesapları görebildiğiniz bir yer var. Burası hesap oluşturmayla ilgili. Burayı düzgün oluşturduğunuzda, burayı tam eksiksiz oluşturduğunuzda muhasebe hareketlerin hepsi eksiksiz olarak doğru çalışacaktır. Mesela bir ödeme yaptınız, o ödeme ile faturayı denkleştirmek için denkleştirmeye açık olması gerekiyor. Bu hesaplarla ilgili mesela bir işlem yapacaksanız, özellikle mesela banka bakın. Yeni bir banka açacaksınız mesela diyelim. 101 401 400 neyi açalım? 403 404 açalım. 101 404. İşte Amerika'da ne var? Ziraat mı var? Mesela. Amerika diye örnek olsun diye yapıyorum ya. Şey değil, çok önemli değil. Banka ve kasa hareketi diye seçtim ben bunu. Direkt kaydetti. Bakın hiçbir şey yapmama gerek kalmadı. Görüntüle diyorum. Bu hesapla ilgili olarak işte kodu, hesabın adı, işte atıyorum bu bankayla ilgili olarak işte yapılabilen işte mesela bu şeydir mesela e, USD çalışan bir hesaptır. Euro çalışan mesela hesabı Euro seçmeniz lazım. İşte bunu hangi şey hesaplar kullanabilir? Sadece Akko USA şey carisi kullanabilir. Bunun gibi düşünün. Tamam mı? Normal şartlarda eğer bu hesapla ilgili olarak YM'ler kayıtlı olsaydı burada bakiyede onunla ilgili bütün detayları görüyor olacaktı. Tamam. Hesap planının hesapların oluşturulacağı yer hesap planı. Demin size şimdi vergiler default oluşturulmuş durumda ama sizin büyük ihtimalle Amerika ile ilgili olarak işte veya Avrupa ile ilgili olarak mesela Avrupa'nın neresinde lokasyonunuz? Almanya. Şimdi şimdi normal şartlarda siz Avrupa'ya geldiğinizde büyük ihtimalle burada şey Avrupa için bakın vergiler Almanya standartlarına göre oluşturulmuş görüyor musunuz? Almanya'nın bütün kullandığı vergiler burada. Ha, tekrar söylüyorum. Olur. Nasıl biz Türkiye'de bir sabah kalktık %18 vergiler %20 oldu. Kolay hesaplansın. Aşağı düşmedi yukarı çıktı. O burada düşer ama büyük ihtimalle. Yani dolayısıyla da bir vergi eklenmesi, bir vergi tipinin çıkartılması, bunun gibi tane yani bir ihtiyacınız olursa hani Avrupa için veya Amerika için çok olacağını sanmıyorum ama Amerika için olabilir. İşte vergileri de buradan tanımlıyorsunuz. Okey. Şimdi sizin için en kritik ama gerçekten her anlamda en kritik şey yemiyeler. Ve yeminler deyip vergilere bastığım da iyi oldu. Yemiyelere geldim. Şimdi bakın e, burada standart tanımlanmış yemiyeler var. Müşteri faturaları için e, diyor ki işte sen işte şeyi tanımla. Bu invoice'la başlasın kısa kodu. İşte tedarikçi kodu bil olsun falan diyor. Şimdi müşteri faturalarına gireyim. Sonra bankaya bakacağız. Demişiz ki bu bir satış işlemi tip olarak. Normalde eğer örnek veriyorum tedarikçi fatura olsaydı satın almayı seçecektim. Bunu için gerekli. Ben bunu seçtiğimde satışla ilgili işlemlerde bu yemeği getirsin bana diyorum. Hani size demin demiştim ya e, mesela şey için Akko Türkiye için ben şu yemeğlerden şeye geleyim. Tedarikçi faturana geleyim. Mesela bu satın almada Akko şey için ayrı bir tane yemeği oluştururum. Tamam mı? Ondan sonra gelişmiş dedim ki bunu 340 nolu hesaba atma. 340.01 diye bir tane şey var. Gider hesabı var. Oraya at. Ben böylelikle standart giderlerimle işte Akko Türkiye'nin giderlerini hesap bazında otomatikmen şey yapayım, oluşturabileyim. Hani her defasından ellen düzeltmek yerine mesela Türkçe tedarikçi faturalarını işte atıyorum 3400'ü buraya şeye atarsınız. Standart atarsınız. Ama Almanya'daki masraf faturalarınız için mesela başka bir tedarikçi faturası oluşturursunuz. Adını da işte atıyorum masraflar diye oluşturursunuz.
İşte örnek vermek konuşuyorum. Bu 3401 olur, 3402 olur. Böylelikle şey var. Ana hesaplarınızla masraf hesaplarınız faturaları girdiğinizde farklı hesaplarda olur. Bilirsiniz, karışmaz. Anlatabiliyor muyum? Ben tek yapacağım şey giderim şeyde ne derler? Faturayı seçerken şurada tedarikçilerde tedarikçi fatura seçiyordum ya. Burada tedarikçi faturaları diye masrafları seçerim. Masraf faturası girerim. Dolayısıyla arka tarafta da hangi hesaba gitmesi gerektiğini de otomatikman sistem ben burada şablon olarak belirlediğim için otomatikman de sistem ona göre ilgili hesapları çağırır. Mesela burada şey var. İşte hangi hesaplar bunu kullanabilir? İşte normalde bunun için işte atıyorum mail geldiğinde vendor bills akko europe mesela burada bir mail tanımlasanız otomatikmen oraya mail düştüğünde otomatik buradan fatura oluşturur gibi. Şimdi mesela YM'lerden şeye geleyim, müşteri faturalarına geleyim. Aynı şey burası müşteri faturaları için. İlgili hesaplar yine YM kayıtları yine burada bakın 8400'lü. Bunlar da gelirler hesabı. İşte atıyorum standart gelirlerinizin dışında ayrı bir gelir sağladığınız başka bir mesela hizmet faturası vardır mesela diyelim. Standart müşteri faturalarının olduğu standart gelirlerinizin içerisinde değil de ayrı bir kalemde çalışmasını istiyorsunuz. Her defasında da elle düzeltmek istemiyorsanız. Ha bu arada bu şey için geçerli. Genel için geçerli. Siz normal şartlarda müşterilerinize satmış olduğunuz ürünlerin içerisinde herhangi bir stok kartının içerisinde girip işte bu gelir hesabı gitsin şu hesaba çalışsın bunda derseniz dolayısıyla hizmet hesabı ya o. Yeni bir şey oluşturalım isterseniz. Hizmet taşıma diyelim ya ne bileyim işte bir şey attım yani çok önemli değil. Gelir hesabını 8400 şöyle bir yapalım. Hani yok ama oluşturalım. Oluştur ve düzenleyi seçiyoruz. Hesap adı işte hizmet gelirleri dedim. Gelir tipi işte gelir zaten tip olarak. Hesap olarak da mesela bu GM5 olduğu için Euro diye tanımladım. Denkleştirmeye izin verme bunu seçiyorsunuz. Varsayılan vergi varsa işte bu hizmet gelir için şeydir mesela diyelim %7'dir. Hani özel bir vergi dilimine tabidir. Bunu tanımladığınızda siz bunu stoklarınıza çağırdığınız zaman bakın bir tane hizmeti çağıralım faturalara. Ee, Pardon test vardı burada. Müşteri faturası şunu sil. Çok önemli değil. Şurada hizmete geliyorum. Bir de neydi ötekisi? Bizim test miydi? Bir ürünümüz vardı. Test ürünü. Bu arada gördünüz mü? Bu 8400 gelirken bu 8400 geldi. Ben hiç uğraşmadım. Yeni kalemlerine geliyorum. Bakın gördünüz mü? Direkt ayırmış oldu. Okey. Yani YM'yi burada eğer normalde YM olarak başka bir şey tanımlasaydım onun bilgileri üzerinden hareket edecekti. Ama stok kartı üzerinden de bunu yapabiliyorsunuz. Tamam. Bu yemeğler sizin için en kritik olan şey. Burayı düzgün ayarlarsanız ama burayı doldurmayın. Yani her işlem için değil. Hani genel şablonlarınızı buraya oluşturun. O genel şablonlarınızı buraya oluşturduğunuzda otomatikman işlemleriniz daha kolay olur. İlgili hesaplar doğru hesaplara gider. Sadece işte mali müşavirize dersiniz ki ben normalde işte banka hareketi yapıyorum. Bu harekette banka hareketinde hangi hesapların çalışması gerekiyor? Size der ki örnek vererek konuşuyorum. 1201 değil de örnek veriyorum 2001 der. Bilmiyorum şu anda. Ben de çünkü Almanya'da muhasebe tutmuyorum işin açıkçası. Hatta Türkiye'de bile hani şöyle söyleyeyim. Bizim müşterilerimizin sahip olduğu oda tecrübesi bizde yok. Niye yok? Çünkü onlar odayı her gün kullanıyorlar. Ben eğitimden eğitime kullanıyorum, destek vermek için kullanıyorum. Problem olduğunda bakıyorum. Yani dolayısıyla bir oda kullanıcısı sizin kadar değilim. Ya da bir oda kullanıcısı kadar bir oda kullanım tecrübesine sahip değilim. Ama günün sonunda işte buralarda nelerin olması gerektiğini Türkiye için biliyorum ama Avrupa için çok hakim değilim. Dolayısıyla
mali müşavirinizle konuşup buraya hangi hesapların gelmesi gerektiğini tanımlarsanız siz de bundan sonra yapacağınız banka işlemlerinde problem yaşamazsınız. Şimdi bankaya gelmişken ben hep dedim ki bankaya ödeme gelir, bankaya otomatik ödeme gelir, faturaya denkleştirirsiniz vesaire demiştim ya. Bakın o burada. Çevrim içi senkronizasyonu aktif hale getirirsiniz. O zaman bankayla ilgili olarak işlem tanımlayabilirsiniz. Ha, bunu şu anda ilk başlangıçta manuel yapıp atıyorum bir CSV içeri dosyasıyla alabilirsiniz. Ya da atıyorum sizin PDF'inizde, JPEG'de vesaire otomatikmen verilerin sisteme yüklemeniz de mümkün. Ama çevrim içi senkronizasyonu oluşturursanız o zaman otomatikmen banka gider, sizin banka hesaplarınızı sizin senkronizasyonu sağlamış olduğunuz yapıdan alır ve otomatikman banka ile ilgili işlemleri kaydeder. Buyurun. Bir saniye. Özür dilerim. Şimdi geldi. Tamam. Tamam mı? Rica ettim. Banka YM'sini tanımladıktan sonra o banka ile ilgili olan senkronizasyonunun yapılıp yapılmayacağını buradan seçiyorsunuz. Şimdi kontrol paneline geldim. Bakın diyor ki bankanızı diyor senkronizasyon yapıyorsunuz diyor. Nereyle bağlayacaksınız? Hangi bankaya bağlanacak? Yani bu banka hesabı hangi hesap? Örnek vererek konuşuyorum. YMİ'lere gelirim. Ee, Almanya'da bir tane banka söyleyin bana lütfen. Deutsche Bank. Yine Ziraat diyelim ya. Yani ben EU diyelim. Tip olarak bankayı seçtim. Ya ben Ziraat Bankası yok yok ben de işte hani ben de bilmiyorum. Deutsche Bank da olur bir şey bilmiyorum yani. Hani dolayısıyla da işte onu hani konuşup bakmak lazım işin açıkçası. Biz Levent Bey'le konuşursunuz. Bizim Avrupa'da çalışan müşterilerimiz var. Avrupa'daki müşterilerimiz. Hangi bankaları kullandığınızı söyleriz. Hani ama hangisini kullanacağınız yine size bağlı. Dolayısıyla da işte banka hesabını seçtim. Banka geçici hesabı seçtim. Bu döviz kuru şeyleri farkları olursa kar ve zarar hesaplarını buradan seçiyorsunuz. Bakın manuel dedim. Gelişmiş ayarlarda bir şey yok. Otomatik post. Hangi hesaplara yani mesela çekle ilgili bir eğer bu bankayla ilgili bir çek işlemi varsa şu kontrolleri yanlış çevirmişler. O kontroller değil esasında çek. Onun Türkçesini de düzelttiriyoruz. Çekler diyeyim. Genel ödemelerdir. Burayı tanımladık. Şimdi bunu kaydettim. Bakın şimdi kontrol paneline Ziraat Bankası da geldi. Gördünüz mü? Şuradan 20'ye tanımlamıştım ya. Beni duyuyor musunuz? Heh. Mesela bakın Ziraat Bankası. Tamam. Şimdi Ziraat Bankası'na mesela Connect Bank dedim mesela. Bunu bir banka hani bankaya bağlan seçeneğini. Diyor ki hani hangi bankaya bağlanacaksın ya da hangi şeyden bağlanacaksın. Mesela şuraya Ziraat desem pardon muhtemelen gelecek. Bakın Ziraat Bankası geldi. Gördünüz mü? Şimdi Ziraat Bankası Almanya. Ziraat Bankası herhalde Belçim'dir. Mesela burada diğer DE ile ilgili diğer bankalar da var. Yani siz buraya normalde DE yazdığınızda büyük ihtimalle DE'deki bütün bankalar geliyor. Yani bize sormanıza gerek yok. Burada bir sürü banka var. Hangisiyle çalışıp çalışmayacağınızı da esasında buradan da belirleyebilirsiniz. Birçok bankayla entegrasyonu var default'ta. Ben Ziraat diyeyim şimdilik. Seçtim. Diyor ki Ziraat Bankası ile banka entegrasyonunu işte neyle yapacaksınız? Enable Banking diye bir tane servis varmış. Bu Enable Banking seçiyorsunuz. Ondan sonra da işte atıyorum burada bir hesap oluşturuyorsunuz. O hesabı oluşturduktan sonra entegrasyonunu yapıyorsunuz. O bankadan hesap çekmeye başlıyor. Bu kadar. Büyük ihtimalle şu Enable Banking'e free'si mesela atıyorum aylık 1000 harekettir mesela. Bir limiti vardır onun büyük ihtimalle.
Ama mesela Deutsche Bank'ı seçelim. Deutsche Bank diyelim. Bakın bu sefer birden fazla şey çıktı, seçenek çıktı, gördünüz mü? Yani isterseniz Salt Edge, ister Enable Banking, ister Ponto'yu kullanabilirsiniz. Bizim Türkiye'deki Avrupa'daki bir Türk müşterimiz Ponto'yu kullanıyor. Hani neden free'ler varken 4 euroluk bunu kullandığı hakkında en ufak bir fikrim yok. Hani onu sorarsanız. Ama ben Ponto'nun düzgün çalıştığını biliyorum. Bunların da düzgün çalıştığını eminim. Ama seçip deneyip artık göreceğiz sizinle beraber. Normal şartlarda bu bilgileri doğru girdiğinizde buraya otomatikman her gün sistem gidiyor saatte bir kontrol yapıyor. O yaptığı kontrolde de işte örnek vererek konuşuyorum. İşte bir ödeme varsa ödemeyi otomatikman sisteme giriş yapıyor. E, işlemlerde de şöyle söyleyeyim. Bakın hatta özür dilerim. Şurada vardı. Tıkladım artık. Bir geri geleyim. Şurada import file var. Görüyor musunuz? Import file'ı tıklayıp eğer bir dosyanız varsa işte bir TXT dosyanız yani banka cari hesap ekstresi diye düşünün. Yani giriş çıkış. Size onun şablonunu da veririz. Buradan o dosyayı seçip içeri otomatikman ödemelerin hepsini otomatikman almanız da mümkün. Tamam. Muhasebe ile ilgili olarak işte para birimlerinin tanımlanması, mali koşulların tanımlanması. Bunların büyük bir çoğunluğu sizin için zaten hazır olacak. Ama eksik bir şey varsa işte atıyorum bunu mali koşullardan buradan tanımlayabiliyorsunuz. İşte multi ledger dediği işte YMY defteri. Sizde iki tane şirket olduğu için konsolide maliye defterinin tanımlanması ile ilgili tanımı buradan yapıyorsunuz. İşte finansal tabloları oluşturduğunuz. Finansal bütçe şablonunun tanımlamasını buradan yapıyorsunuz. Bütçe tanımlamasını. Onun haricinde işte ödeme sağlayıcıları. Siz ne diyeyim kullandığınız bir ödeme sağlayıcı varsa kredi kartı ödemesi vesaire bunun gibi onları buradan tanımlıyorsunuz. Yani sistemden tanımlıyorsunuz. Evet. İşte farklı farklı ödeme metodları kullanıyorsanız onları da buradan kullanıyorsunuz. Ee, finansal yönetimde de varlık, ürün kategorileri gibi durumlar var. Onları tanımladığınız finansal yönetim raporları, varlık modelleri tanımladığınız ayarlar burada. Buradakilerle ilgili olarak artık şu ikisi normal YMY kayıtları herhangi bir kayıt işlemini burada yapıyorsunuz. Bakın ben bir tane fatura kaydetmişim. Müşteri faturası. Buraya YMY olarak düşmüş. Bunu onaylamamışım. Bakın demin hani oluşturduğum vardı ya fatura. Hizmet ve test. Bakın onu buraya otomatikman getirdi. Gördünüz mü? YMY'den dolayı. Ben bunu onayladığımda da benim muhasebe kayıtlarımda bunu artık görebiliyorum. Ee, muhasebe kayıtlarıyla muhasebe YMY kalemlerinin arasındaki farkı söyleyeyim ben size. Burası fişken yani YMY kayıtları fişken YMY kalemleri de o fişin içerisindeki tüm hesaplar. Yani dolayısıyla sizin banka hareketleri, fatura ödemeleri, faturalar, alacak, gidecek bunların hepsi girdiğinizde burada sizin hareket gören bütün hesaplarınızı burada görürsünüz. Evet. Satır bazlının şöyle bir güzelliği var ama. Burada bakın bir pivot tablosu var görüyor musunuz? Ben örnek vererek konuşuyorum. Buradan gelirim, herhangi bir filtreyi seçerim. Mesela benim sık kullandığım bir yapı varsa buradan filtreyi seçerim. Banka hareketi, işte faturası vesaire, kasa hareketi, ödeme, istediğim daha özel detaylı şey varsa filtrelemesini yaparım. Burada veya gruplamasını yaparım. Önemli değil. Tarihe göre, şeye göre yaparım. Burayı yaptıktan sonra direkt bu pivota geldiğimde buradaki tanımlamaya göre otomatikman burada pivot tablosu oluşuyor. Mesela ben bu pivot tablosunda işte örnek vererek konuşuyorum. Detaylarını işte YM'lere göre göster. İşte ölçülerde de mesela alacak borç hepsini göster. Varsa burada mesela birim fiyatlarını da göster. Mesela 111'den göstermiş. 111'den işte KDV'siyle beraber 1.19 olmuş. Bir tane fatura kestik ya.
İşte bunu mesela drill up drill down yapabiliriz. Toplamını göster. İşte bende bir kayıt olduğu için şu anda bir kayıt gösteriyor. İşte iş ortaklarına göre böl. İşte bunun gibi burada inanılmaz böyle pratik, anlık olarak görebileceğiniz bir şablon rapor oluşturabilirsiniz. Bunu sonra elektronik tabloya ekle dediğinizde, örnek veriyorum konuşuyorum, hani muhasebenin içerisine kontrol paneline ekle dediğinizde kontrol panelinin içerisinde bu veriyi görme şansınız olur. Bakın geldi, gördünüz mü? Burada filtrelemesini yapıyorsunuz. Şu şeye geleyim. Muhasebe kontrol paneline geleyim. Direkt olarak bir saniye, kontrol paneli nerede? Şurada. Buraya ekliyor onu. Sizin eklediğinizi. Ben bu arada eklemeden mi çıktım? Eklemeden çıktım. Direkt olarak bütün yaptığınız alışveriş, işte faturalar, nakit giriş çıkışı da burada da görebilme şansınız olacak. Buradan otomatikmen 2005 yılı, 2024 yılı gibi raporlama. Ben şu anda donmadım ama ben sizi duyuyorum. Siz mi beni duymuyorsunuz? Sesim geliyor mu? Ha, tamam. Ben bir an korktum. Neyse, kaydediyorum. Günün sonunda yine görürsünüz ama karşı tarafta herhalde problem var. Muhasebeyle ilgili soracağınız başka bir şey kaldı mı? Tamam. Onların zaten daha detaylı soruları muhakkak olacaktır. Bu bir süreç. Evet. Bu bir süreç zaten. Önemli olan sizin kafanızda teoride ve pratikte neyin nerede olduğunu bilmeniz. Ee, En azından kendi başınıza bir yol alabilmeniz. Takıldığınız noktalarda da dediğim gibi WhatsApp'a yazarsınız ama en önemlisi destek@eskayazılım.com.tr'ye mail atın lütfen herhangi bir talebinizde. Samet'le iletişimde olursunuz. Samet proje yöneticiniz. Samet sizin için gerekli olan eğitimleridir işte veya vesaire onun gibi atıyorum çalışmalarıdır. Hatta sorunlarınızın takibinin daha hızlı ve sağlıklı yürümesi için zaten Samet hep sizin süreçlerinizi takip edecek. Ama dediğim gibi lütfen dediğim maille iletişimde olabildiğince kalmaya çalışın ki sorularınız bir yerlerde kaybolmasın. Okey? Ekranımı görüyor musunuz? Tamam. Şimdi normalde şu staging sizin test ortamınız. Staging ortamını seçtikten sonra delete diyorsunuz. Önce bunu siliyorsunuz. Sildikten sonra da artıyı seçip production'dan ismini vererek işte atıyorum neyse ikinci test ortamınızı oluşturuyorsunuz. Tamam. Rica ederim. Hayır. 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 Yok. Yapılması şart. Ben bununla ilgili olarak bir otonom bir çalışma var mı diye Levent Bey'e bir sorarım. Ama benim bildiğim bunun elle yapılıyor olması lazım. Ee, Yani çünkü zaten bir müddet sonra artık burayı sadece çok ekstrem durumlarda kullanıyor olacaksınız ya da sizin için bir yazılım geliştirdiğinde test etmek için kullanacaksınız. Aman sakın main'de öyle şöyle söyleyeyim. Baştan uyarayım. Ee, Mümkünse burayı hiç kullanmayın. Hayır, o testi de buradan kullanmayın. Testi kullanacağınız yeri söylüyorum ben size. Girersiniz. Burada test ortamının adı var. Zaten default geliyor. Bakın Akkoit-Odo Staging. Şu numarayla lütfen girin, oldu mu? Yani valla şöyle söyleyeyim. Burası tamam. Yani bizim yapıyor olmamız doğrusu.
Hangi uygulama görünmüyor? Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde uygulamalara geliyorsunuz, bir şey göstereceğim size. Bakın, kritik olan bir şey göstereceğim. Uygulamalar değil de ayarlara geliyorsunuz. En altta geliştirici modu etkinleştir diye bir seçenek var. Buraya yetkisi olan girebiliyor. Tamam mı? Buraya girdiği zaman bakın teknik menü açıldı burada, gördünüz mü? Normalde yoktu. Uygulamalara geliyorum. Uygulama listesini güncelle seçeneğini seçiyorum. Güncelle diyorum. Biz sisteme atsak bile burada güncellemeden görmeyebilirsiniz. Söyleyin modülün adını. Hatta ben şöyle yapacağım. Heh, buraya yüklenmemiş. Şöyle yapacağım. Üretici diyeceğim. Test ortamına bir şey atılmamış. Belki test değil, belki de canlıdadır. Bir canlıya bakalım o zaman. Uygulamalara geldim. Şuradan üretici diyorum. Burada da görmüyorum. Ayarlara geleyim. Bir güncelleme yapalım. Daha atılmamış olabilir. PR onaylanmamış olabilir. Yani şu anda bir şey söyleyemiyorum ama uygulama sitesini güncelle. Ee, şuradan üretici. Hayır. Olsaydı burada eska çıkardı. Neydi adı? Ne dediniz? Partner? Yok. Yok. Onu güncelledikten sonra size bilgi verirler ya. Siz şöyle söyleyeyim. Ee, yükleme işini zaten dediğim gibi destek@yazılım.com.tr'ye atın. Bizim arkadaşlar yaparlar zaten yani. Sizin hiç onlarla uğraşmayın. Mümkün olabildiğince siz, hatta şöyle bir şey de söyleyeyim size lütfen. Olur. Yani o da size şunu sağlıyor. Diyor ki girebilirsin. Buradaki bütün modüllerin hepsini kurup kullanabilirsin diyor. Lütfen, lütfen bir şey kuracaksanız bunu Samet Bey'le paylaşın. Kapsamınızda şey eklesin. Çünkü destek kapsamında sizin ilk yapılan projenizdeki modüller için destek alıyorsunuz normalde. Buraları, modülleri çok hepsini test etmeye, zaten test ortamında eğer test edecekseniz canlıya kesinlikle kurmayın. Standart modüllerde zaten bir problem yok. Yine kurabilirsiniz ama günün sonunda buraya kurduğunuz her modül burada çok fazla kalabalığa sebep olacak. Mesela bizim bir tane müşterimiz var. Biz anlatamadık. Burası komple modül dolu ve kullanıcılar sürekli olarak kendi modüllerini arıyor. Nereye gireceğini şaşırıyor falan. İhtiyacınız olmayan modülleri, gerçekten ihtiyacınız olmayan modülleri production kısmına kesinlikle yüklemeyin. Tamam. Peki. Ben kaydı durduruyorum.